Гәдоуҭа ақалақь Агрба имҩаду авторемонттә зауад азааигәара аусурақәа цоит иԥхасҭахаз, иажәыз, зымчхара еиҵоу ацәаҳәақәа рыԥсахразы. Урҭ роура 1100 метра рҟынӡа инаӡоит. Иазгәаҭатәуп ари ацәаҳәа уаанӡа аҵәымаӷ ҟаҵарҭатә зауад аҟны игылаз афымцеихшарҭа аҟынтәи афымца шаиуаз, аха афымцеихшарҭаҿы ақәыӷәӷәара ахьыҳаракхаз иахҟьаны иӡбан атрансформатор ҿыц ақәыргылара. Уи 400 киловатт зымчу трансформаторуп. Уаанӡа ааигәа иҟоу аҩнқәеи анаплакқәеи зегьы ажәытә трансформатор ала афымца роуан. Уажәы ҿыц иргылоу ашҟа ииагоуп 35 ҭӡы. Иара ауааԥсыра мацара рымаҵ аулоит. Аусурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны аԥыза-министр идҵала «Амшын Еиқәа афымцамч» амчала. Иахьа уаҵәы атрансформатор аус аҳаруеит, ацәаҳәақәа, СИП ҳәа изырҳәогьы акнаҳара ҳаҿуп, асчиотчикқәа, приборы учета ҳәа изаҿу, убарҭгьы аԥхьаӡарақәа, убригьы ҳаҿуп. Хара имгакәа убри зегьы, улица Агрба ҳәа ҳазҿу ҳалгоит. Убри актәи аетап ауп. Уа аганаҿы даҽа трансформаторгьы ргылара ҳаҿуп, аҩбатәи аетап. Уаагьы даҽа 30 аҟара ҭӡы ықәтәазаауп. Уи аԥхьаҟа Џьырхәа ақыҭа километрак инеизеиҳаны алиниа 10 киловольт ҳәа изышьҭоу ҳаргылт, хә-трансформаторк, фидерка акы аҟынтәи даҽа фидерк ашҟа ииаҳгеит. Уи зыбзоуроу надёжность электроснабжения ҳәа изыхьӡу хәыҷык еиӷьхеит Џьырхәа ақыҭан. Абгархәык ақыҭа, район-крепость ҳәа иауп. Убрагь 10-ҟа ҭӡы нхоит, агәҭаны дара ахьынхо атрансформатор 160 киловатт иҟоу ҳаргылт. Ацәаҳәақәа 0,4 ҳәа изышьҭоу макьана хәыҷык иҟаҳамҵаӡацт, уигьы аамҭак амоуп. Ԥсырӡха ақыҭатәы ҳҳәозар, акыр шықәса ҵуеит анхацәа иахәҭоу ақәыӷәӷәара змоу афымца рыҩнқәа рҟынӡа имнеиуеижьҭеи. Ӡынгьы-ԥхынгьы ироуаз алашара 100 вольтк иахысуамызт. Аҩны иҩнагылаз амыругақәа аус руамызт. Ари аҭагылазаашьа аиӷьтәра алыршахеит сынтәа Амшын Еиқәа афымцамч абзоурала. Араҟа аусурақәа хацыркын аԥхынра. Заа иҳараку 26 шьаҟа дыргылеит. 3200 метра рҟынӡа ихьчоу афымца ацәаҳәақәа кнарҳаит. Иара убас ишьақәдыргылеит атрансформатор. Абри аԥыза-министр, Черноморэнерго аиҳабыра ацхыраара ҟарҵеит, изақәнагаз еиԥш, абра атрансформатор ақыҭаҿы иҳаргылеит. 26 ҭӡы, напряжение изахәҭоу еиԥш, качественныны абри аҭыԥ аҿы иҳауеит. Аамышьҭахь аҩбатәи етап абра иҟоу аусқәа ыҟоуп. Атрансформатор анҳаргыла аамышьҭахь иҵегьы афымца цәаҳәақәа низковольтный иаҳԥсахраны ҳауп. Убра заказ ҟаҳҵахьеит 1200 метра рҟынӡа. Убри ҳазԥшуп, абыржәы, хара инамгаӡакәа, убригьы ҳзаараны иҟоуп, убригьы зегьы икнаҳаны изахәҭоу еиԥш асчиотчикқәагьы рҟынӡа ҳнеихьеит. Убри 1250 цыра Афон, Приморски, Ԥсырӡха араионқәа икнаҳҳахьеит. Абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿгьы азаказ ҟаҳҵахьеит, убарҭгьы ҳрызԥшуп. Абри амчыбжь, мамзаргьы егьи амчыбжь ҳзаараны ҳаҟоуп. Иазгәаҭатәуп, ари ақыҭаҟны уаанӡа зынӡа атрансформатор шыҟамыз, ауааԥсыра алашара роурц азы изҿакыз атрансформатор аҟынӡа ибжьан 2000 метра. Анапряжение иаҳзаауаз зынӡаск амчхара маҷын, амчхара маҷын, убри аҟнынтәи ақыҭа агәҭара аҩнуҵҟа иҳаргылеит атрансформатор. Иҵегьы амощностьгьы ҳаракны иқәҳаргылеит. Иахьазыҳәан абра араион аҿы макьана аиԥҟьара ыҟаӡам. Хыхь изшәасҳәаз еиԥш, абра иаанхаз алиниа, изолированный апроводқәа абри ҳазԥшуп. Нас зынӡаск аҩбатәи аетап аҿы убри наҳагӡарҭоз, нас зынӡаск иҵегьы еиҳа еиӷьхоит. Исаҳаит абра ҩыџьа, ҩба-хԥа ҭӡы агород аҟынтәи, в общем, игьежьны рыҩнҭақәа рышҟа иааит, анхара иалагеит, асвет проблема, даараӡа проблема рацәан, 100 вольтк рҟынӡа абас анапряжение илеиуан. Убри аҟнынтәи апроблема рыман, ихынхоз ыҟамызт, оборудование ус ауӡомызт, уажәтәила зегь бзиоуп, иҵегь ҳаԥхьаҟа иҵегь иҳарҽеип ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы иахьа иҳамоу ала, распределительный сетьқәа рҿы 220 вольт иахьа ибзиоуп, изахәҭоу еиԥш иҟоуп, ааи. Только оборудованиеқәа рызегьы, холодильникқәа, зегьы бзианы аус руеит. Ара нас хәынтәҟа, фынтәҟа саахьеит, азҵаарагьы рысҭахьеит, зегь бзиоуп. Иара убас ауааԥсыра ироуа афымца ахаҭабзиара аиӷьтәразы аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Афон Ҿыц ақалақь Приморск уҳәа рҿы. Иааизакны Гәдоуҭа араион аҟны ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны иқәыргылоуп 1400 рҟынӡа аԥхьаӡагақәа. Ашықәс нҵәаанӡа даҽа 600 цыра рықәыргылара азгәаҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Раму Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.